Pirthe meme coronavirus mate COVID-19 avur pirthe adangpi along sitame jumputlo. Laso aputhak India adangpi aphan sitame kangkir mate lockdown ke arui, pini arui niphai 8 arni an abangke ni 45 kepleng arni anlo. Karbi arat atum kecholongle ke, kechongdat pen kecholongchot atum non malom kangchir kelang-et asonsi dotanglo. Lapu anat Karbi Anglong Autonomous Council lapen kaprek kaprek NGO atum pen sitame kaprek kaprek havar along sang han haihui keron asai dengponbomlo. Lason thakthaksi pini arui niphai 8 arni an sitame Rongkut Selawor Rongpi arong along rat asai klembangphu Dorsing Singnar ahin pen sitame Rongkut Selawor Rongpi arong arat atum kecholongle kangchir kelang-et ason dolo pu alangli chini pamesi pini arui niphai 8 arni Rongkut Selawor Rongpi arong along kedukdet arat atum aphan alangli methang jongjong pen sang han dali sabun lapen kaprek kaprek kecho ahormu alangli kerap le pajirpon. Laso aputhak hadak Rongkut Selawor Rongpi arong arat atum pen sitame alangli Karbi akhei aphan kachinghon thekpon ajok alangliphan Rongkut Selawor Rongpi arong arat atum alangliphan kechoro asai pajirpon. Rat asai klembangphu Dorsing Singnar pen laso alangli kepajirponbom asai kedengponbom ahut sitame rat atum koson pensi coronavirus avur mate COVID-19 avur pen ke, koson pensi ketuk chiroktok nangjima laso aputhak alangli rat atum aphan than pajirmi asai ta alangli dengpon. Oh, dake. Alhamdulillah. Si pini dak nelitum Rongkut Selawor Rongpi arong dak nelitum keduk kelak arat do-o, lasi nelihin pen ladak nelitum Rongkut Selawor Rongpi arong keduk kelak atum aphan nelihin pen sang lapen alu, jangthu, piyaj, sabun lahai neli keronji, laso ning hangsi pini neli ladak neli hem athengno along neli dak Selawor Rongpi arong arat aphan neli adon tin aphan ta dak chokha ponlo. Lasi kephan nangkok ke lalo, non itum Bharat mate pirthe adangpi along COVID-19 mate coronavirus laso keso ingdangpiklo. Lasi laso akangdang along ilitum chepajokji ok aphan chepameji pulote lahelo. Ilitum arnivang adame ilitum la hand sanitizer kalite la hand wash sabun pen adame ilitum iri charsamver nai, lasi neli ro rat aphan neli lasi than pachinilo. Lasi itum choche junje aphrang ilitum ri charsam-et nai, la charsam-et aphi si ilitum chojun nangji lapen ilitum hem pen kechonlo pulo tangte ilitum la ingho kachidip mate inokan kachidip laso mask abang ilitum envek nangji, lasi rat aphan neli nangtum aphan pachinilo. Lapen song thaksi ilitum akam avepin pen ilitum kedam thap kedam phru labang pavedet nangpo, ilitum akam sodak dosi ilitum dukan bojar tame dam nangji, dam setame monit pen kedo chepahelo nai, akekom nai ta 2 meter laso kahelo abang ilitum do nai. Lalo, lasi pini ladak nelitum Rongkut Selawor Rongpi arong abangke, Rongkut area pen Karbi arong puke dak Rongkut Selawor Rongpi la arong vet. Sari uphale tame erep erai ke dak la Bongali atum si dothip, lasi dak keduk kelak arat aphan nangkelangdunji lason atum ave, lasi neli tame avedet tame dak rong asor aphan kachinghon, Karbi akhei aphan kachinghon ajoine si neli sang, han, sabun, jangthu, lapen piyaj, sabun lahai neli non ron ponpo. Lasi rat atum tame laso coronavirus along kachere kenai atum kenangsotlo. Lasi nelihin pen nangtum aphan choningrilo rat atum aphan. Lasi laso coronavirus ke ilitum mo majok aphan la abhalang no bang long pusitame ilitum lasonlo, lake ilitum mo chilot pusitame ilitum dak me lang ta long-iklo. Lake bang kichi te bang government nungsi bang varampo ilitum chithek longle. Lasi ilitum kechere kenangsotlo. Lasi nelihin pen kadokave dak Rongkut Selawor Rongpi arong arat aphan neli choningriji ke lalo, ilitum kedo social distance, itum kedo kechepahelo labang kenangsot. Konane hor kejun chingsomplong, konane tas pathu chingsomplong, konane kepathu chingsomplong, laso abang avedet nai, ilitum monit pen kedo kaita chepahelo ver nai, kekom nai tame 2 meter mane 6 foot sose chet, la an chepahelo nangpo kedo ketha tame. Lapen anuttin tame ilitum la mahang dip asonlo, ingho kachidip nokan chidip, laso mask abang ke ilitum anuttin tame en nangji. Lalo, lasi nelihin pen la-an choningrisi neli lam ingtonkoklo, kardom. Ilitum la non COVID-19 mate coronavirus laso keso pen chepajokji pulo tangte ilitum kai amat ta ili ri charsam-ikver nai, laso ari kecharsam ke sanitizer pen achok lapen la hand wash lahai pen charsam noi. minute 20, oh, second 20 an he, sorry, second 20 an ili ri charsam nangpo, kecharsam ta lapu-et do, lapu-et nangji ho iri. Lapu atok ano lapu chipale lap nangji, chingprun pame, charsam pame nangji. Lasi kadokave donrap mate la rong isi arat atum aphanta neli kachiningri abangke lalo, ilitum kai mate chepangthir-et nangji. Epe iri sitame aban ape ari putame kaita chechok lor chesapha lor nangji. Lapen ilitum ebang ta ekdom chesaphaver nangji. Kedo kethak ta ilitum chepanghai nangji. Lapen ahok le damji doji pusitame ilitum akehelo kedam pulo tangte, kene kam ave pulote ili bar masi bar nangne. Athema laso a-virus ke non ke nai-ekom bom kali, non ke nangdang bom asonsi ilitum theklong. Lasi ili kadokave ta chiri pame nangji. La ili ri kecharsam abang tengne masi tengne ri noi. Choche aphrang kecholok akam kali, pini pinale ot pusitame ili ri charsam nangji. Ako ot tangdetlo pulo tangte ili ri charsam nangji. La second 20 ke majok ta lasi ning chibik tha, la-an verlo neli than. Rongkut Salo Rongpi arong. Lockdown kedokok ajoine pen kedam sai longle, kevang sai longle ajok pen pina an kangchir kesung atum aphan Dorsing Singnar anatthu pen sang, dali, alu, sabun keron kepadopon. Lasi rong isi asar sitame laso ke-endunji aphan nangchetongdun, nangpipon, nangpajirpon si alangli Dorsing Singnar aphan kachoro padoponlo kardom. Pen ke rong isi kedo-an a-department keklem atum, sakori ar atum an sitame kerappon, nangpi nangpajirpon, penang an atum nangkeronpon padoponlo nelitum dak Rongkut Salo Rongpi arong anatthu pen ta. La-ansi neli lam thengton koklo. COVID-19 aputhak. Ladak Singnar hem kepadopon. Laso along kechetong kadokave rong isi sarpi sarpo. Lasi neli ahin pen kachiningri dunji mate ke kethan dunji ke ason avelo, athema alanglitum ahin pensi penang-o alam pachiniponlo, lasi neli ahin pen ethe theni ke kachiningri dunji la alanglitum aphan kadokave rong asor aphan kachiningri dunji lapu. Kadokave iri kecharsam pen chenglok, kechepangthir pen chenglok, lahai ke anuttin abangphutin se sitame lason chepangthir dun thekji aphan si neli ahin pen ta chiningri dunlo. Lapen te kecho kejun kadokave lahai kachere, lahai ta heri methang methang atum heri chithipon nangji. Lasi pini bangso ilitum aphan alanglitum ahin pen ilitum aphan kachinghon amen pen ilitum aphan panongponsi ilitum arong isi atum aphan sitame sang, alu dangho, jala jangthu, piyaj kadokave heri ilitum aphan keron pijirponji. Lasi laso kepajir ahormu si, bangso ahormu sitame ilitum kecho kejun kachere lahai padopon nangji. Athema ilitum hoi ahok tema ilitum arong penang-o abangphu atum keron lason kachinghon padoponlo. Lasi pini alanglitum sitame ilitum asor aphan rong arat aphan kachinghon pen alanglitum sang han kadokave heri kepajirpon heri ke padopo. Lasi neli ahin pen pan pajir melo, lapu-an than pensi neli lam thengton iklo.